Mari kita layan satu Saga FLX ah. Dia punya brake pump leaking. Sekarang ini kita mau cuci dulu dia. Saya harap dia punya disc brake lining tebal lah. Punca dia leaking kuat. Ini pernah ganti kan, Lan? Kembang sudah bah. Ini jangan, bearing. Nanti tagar bearing. Kasih bersih dulu, baru senang kita kerja, okey? Timbak dia tu hos. Alang-alang kerja. Ini jalan Pan Borneo ni. Pos minyak aku tu, aduh. Okey, kalau kita mau buka, pas buka brake ni kan, pastikan kamu ada ini benda ah. Tu nah, getah. Grip dia di sana. Kalau kamu tengah jalan, brake kamu bocor, pastikan kamu di kereta ada ini, okey? Clip tu hose. Sekarang mau buka ni, nombor 10, nombor 12. Okey. Okey, tompinai. Disebabkan saya, kenapa saya buka ni semua ni, okey? Sebab dia punya nombor 10 ni jam. Jadi saya perlukan bok masuk betul-betul. Kalau saya tidak buka begini, okey? Kalau saya tidak buka ni, nanti lain lagi. Saya simpan begini. Okey. Jadi saya terpaksa buka sebab nombor 10 dari sini jam. Okey. Ini dia. Ini mau hati-hati ya, nombor 10. Jangan pusing bila mau buka, kita ikut lawan jam. Okey, jangan ah. Maksud saya jangan terkencang. Kalau tidak putus, susah lagi buka. Oh, ini dia punya brake pump, tagar. Okey. Ya. Ini lebih bagus ganti satu biji lah. Okey, so saya pergi cari dulu. Makan sudah. Okey, nanti kita tengok part 2 punya video.